Munyemerere tugaruke kuri drone zidasanzwe za M23 yakoresheje irasa ku kibuga cy'indege cya Kisangani. Amakuru avuga ko ubushobozi bwa drone bivuga ko M23 yakoresheje irasa ku kibuga cy'indege cya Bamboka muri Kisangani. Mu bihe bya vuba inkuru yakomeje ivugwa mu bitangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga ni igitero cyagwe ku kibuga cy'indege cya Bamboka muri Kisangani. Bivuga ko cyakozwe hifashishijwe drone z'intambara zigezweho. Abenshi bavuga ko ari drone zo mu bwoko bwa YAKORESHEJE zakozwe mu gihugu cya Turukiye ni igihugu cy'i Burayi. Zisanzwe zizwiho gukoreshwa n'ikoranabuhanga rigezweho cyane mu by'intambara z'iki gihe cyacu. YAKORESHEJE ni drone. YAKORESHEJE izwiho no kugira izina rya Kangu families. Ni drone z'intambara zifite ubushobozi bwo kuguma mu kirere igihe kirekire, amasaha menshi zitegereje intego, kugenda zitaboneka byoroshye kuri radar n'ubwirinzi bwo mu kirere, gukora kugenzura aho umwanzi ari no gutera ibitero bishingiye ku makuru ya real times igihe cyanyacyo. Izi drone zakoreshejwe mu bice bigiye bitandukanye by'isi birimo Ukraine, Syria, Pakistan n'ibindi bihugu byinshi cyane byo mu burasirazuba bwo hagati, aho zagaragaje ko zifite ubushobozi uruhare runini mu guhindura imiterere y'intambara, aho ikoranabuhanga rituma ibitero bikorwa kure cyane y'aho abakoze ibyo bitero bari. Ni ukuvuga nyine zigenda ntawe uzitwaye. Intwaro zitwarwa rero n'izi drone. Bivuga ko izi drone zitwara misile zo mu bwoko bwa M23 zizwiho kugira ubushobozi bwo kwibasira ibikoresho bya gisirikare bikomeye ndetse n'ibikorwa remezo. Kuyoborwa n'ikoranabuhanga rifasha kugera ku ntego neza, gukoreshwa cyane mu kurwanya ibikoresho bya gisirikare n'ibirindiro. Izi drone zifite ubushobozi bwo kuba zasenya ibirindiro biri kuri hegitari yose. Impinduka zizanwa na drone mu ntambara. Ikoreshwa rya drone nk'izi rihindura cyane uko intambara zikorwa. Ntibishobora gusa kurwana n'abantu ku butaka, ahubwo n'ikirere kiba kibaye urubuga rw'intambara. Ni ukuvuga ngo zirwanira ku butaka zikarwanira no mu kirere. Umwanzi ashobora guterwa atabanje kuzibona. Bigira ingaruka ku mutekano w'ibikorwa remezo n'abantu. Ubutumwa ku mutekano. Nubwo inkuru nk'izi zituma abantu bagira ubwoba, ni ngombwa kwibuka ko ikoranabuhanga si ryo ribi, ahubwo uburyo rikoreshwamo nubwo bugena ingaruka zabwo. Umutekano w'abasivile ugomba guhora ushyirwa imbere. Ibiganiro n'imiyoborere myiza nibyo byakabaye bigira umwanya munini kurusha intambara. Mukomeze mukore subscribe ku iyi channel kugira ngo mukomeze mubone izindi nkuru nshya kandi zigezweho ku gihe. Ndabashimiye cyane.